Ассаламу Ӏалайкум. Со тайпана маргажо ву, Ӏаш Хотнечохь ду тхан, виъолгӀа да ву кхузара охьавоьссина Ӏаш. Йо кхузе, сан кхачара, кхуза. Марат видео чохь гар дара, дуьххьара цу Марат цу чохь иза гина иштта вевзаш ву, оцу YouTube чохь цуьнан видео гина. Юха именно оцу Нух-пайхамар, Ӏалайхиссалам, истори юьйцуш хезна, вай дайша, баккхийчу наха, тхоболчу наха массо а агӀор юьйцу иза. Юха кхин а Къуръан тӀера аят дерг, пайхамар хьадис дерг, и ша дерг хьа а гулдина. Бакъ ца хилла йиш яц аьлла, и ойла йолуш араваьлла лелаш ву со, со санна кхиберш, ша берриш а кхузахь. Вай общий хӀума ду-кх, массо а бусулбанийн хӀума ду-кх. Вай цхьана нохчи аьлла ду хьуна, веза а ца Ӏаш, массо а бусулбанийн гӀуллакх ду-кх. Вай мичара хьадоьлла гӀу ду, ша дерриге хоуьйтуш йолу меттиг хӀара ю-кх, билгал вай йийр ю хӀокхо. Ша дерриге къастам бийр берг хӀара меттиг ю-кх. Вай, иншааллахӀ, дукха хан яц йисинарг хӀинца. Керста нисдер йолуш ю хӀокху гӀуллакх. ГӀара даръеана, цхьацца белхаш дина кхузахь цхьацца наха. ХӀинца именно хӀара охкуш йолу меттигахь, эцу некъа сехьа ваьлча, цхьа пустота карайна меттиг яра, цу тӀе охкуш, кӀелахьара чу охкуш яра оха и меттиг. И догӀахьа, эцу кешнаш долчу сехьа меттиг гина хаац суна. Цигахьа оцу гӀара дар царна хьаьжжинчу хенахь, пустота карайна тӀера чу доккхуш ора цигахь ду. Церан расчёташ царна йиснарг, цигахь йиснарг йоккха меттиг яц, Дала мукъ лахь. Кхузахь ерг а йоккха меттиг яц. Цунна оха Мухьаммад ма-аллара, иштта цхьа йист а йийр ю. ХӀун мичара хьаду? Ша дерриге а ма-дарра гучу а дер ду. Тахана цхьаболчу наха, чӀебарлой буй, хӀиндой буй, и дуй, важа дуй боху дер дац, цхьа хӀума а дац. Даже цхьа нохчи а бац, хӀокху Делан дуьнен тӀе мел болу нах. ХӀинца вай Валид олу, цхьа къамел хилира тхан цуьнца вовшахкхетта а долуш. Оцу Къуръан аяташ хьа а доьшуш, дийца а дуьйцу цо, именно хӀокху дуьнен тӀехь тахана болуш болу нах, оцу Нух-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, кхаа кӀентан тӀаьхьенах бу аьлла. Оцу хӀордкеман тӀе хьалабевлла кхин а нах хилла, 83, 4, 5, 6 олий, по-разному олуш ду и хӀума, но от 80 до 85 человек иштта хилла олуш ду. Но оцу кхиболчу нехан тӀаьхьенах нах кхиъна бац боху кхузахь, цара кхузахь хьабаьхкинчул тӀаьхьа, хӀордкема кхуза сецначул тӀаьхьа мел хан яьккхина, и билгал доккхуш олуш хезна дац. Но тахана долу дуьнен тӀехь муьлххачу маьӀӀехь хилийла иза, Китай хилла, Америка хилла, муьлххачу маьӀӀехь болу нах оцу Нух-пайхамаре кхаа кӀентан тӀаьхьенах бу. Даже оцунна цӀе йицъян суна, Ясиъ ву, Ясиф олу цунах. Цуьнан кӀентан тӀаьхьенах важа Яъжуж-Маъжуж бохуш цхьа нах буьйцу, Зулкъарнайн, Ӏалайхиссалам, пайхамара цхьа лаьттах боьхкина бохуш. И нах даже оцунна тӀаьхьенах бу аьлла дуьйцуш ду. Дешна наха дуьйцуш ду и къамел. Аса со санна ша дуьйцуш дац. Дешна нахе хетта а хоьттуш, дешна нахе дийца а дийцуьйтуш. Цара бохург харц хила йиш яц, цара Къуръан тӀера хьа а дуьйцу иза, пайхамар хьадисаш, бух болуш болу хьадисаш хьадалдо цара. ХӀинца оха иштта и къамел деш, хӀокхузахь хӀара болх бечу хенахьа, и хӀума ца лалуш, и хӀунда ца деза? Ша и мила валахь, и хӀун мотт буьйцу и велахь а, кхузара ву иза, в любом случае. Кхузара дӀадаьржина дерриг халкъ хи охьа доьдуш, цига дехьа бовлуш, хи охьа доьдуш, цига дехьа бовлуш. Муха иштта дӀасадаьржина хӀокху дуьнен тӀехь болу нах, оцу наха иштта хьадуьйцуш ду-кх иза. Ткъа и иштта доллушехьа, ша мила валахь а, кхузара дӀа ду, цуьнан орам а кхузара дӀа бу. Ткъа и иштта ду аьлла, иза тхан лозуш долу дог лазийташа, оха беш болу болх бан цхьа ойла яц, нийса наоборот, оцу вай YouTube чу кхуьйсуш йолу роликаш кхузахь тайп-тайпана нах хьала а юхуша, йохуш шай-шай цхьацца ролик, шай-шай къамелаш ду. ХӀан-хӀа, обязательно вон дерг, цхьана стагана хала хетарг язъян езаш хуьлу оцу нехан. Царна шайна дика хир ду, цара хӀораммо ша жоп лур ду шечех. Царна кхин цхьа хӀара важа аьлла ала хӀума дац, ала а ца лаьа суна, царна шайна дика хир ду-кх царна иза. Дала мукъ лахь, нийса бу. Массарна а хаьа-кх, о, дуьнен тӀехь, во всём мире, массо а къоман хаьа-кх истори. ХӀокхунах истори хууш ву дукхаверг. Но хӀинца йолу молодёжана хуур дац, не только бусулба нах, массо а керста нах, массо а армян вела, и мила вела, хӀокхара хьан дӀавахана ву-кх ша вегийна. И боху. Цхьа шеко яц цу тӀехь. ХӀунда аьлча иза цхьаболчара всемирный хилла юй, яций, и къамел хуьлу цхьаболчу нехан. Всемирный хилла а ю, хӀокху хӀордкеман тӀехь хилла йоцург, кхин хӀокху лаьтта букъа тӀехь, хӀокху дерриг дуьнен тӀехь цхьаъ са долуш хӀума йисина яц боху, хи чохь хилла йоцург. ТӀаккха хӀокху Мухьаммада ма-аллара, ша берриш кху тӀера дӀабу-кх, ша дерриг хӀоранна, муьлххачу къоман орам кхузара дӀабу-кх. Цара просто бакъдерг бакъдина, тӀе а эцна, и дӀа, цу тӀе бахка шаьш жима хьекъал долуш нах хилчхьана, Дала мукъ лахь, уьш кхетар бу хӀора а, нийса тӀе а богӀур бу ша веге а. Вайга дан со жоп, Ӏийса. Соьги? Хьуна хӀун аьлла? Жоп даре хаттар дан. Хаттар. Хьуна хӀун аьлла хета? Ахьа, иштта хьо санна болчара шайна хетарг аьлча, нийса-м хир ду. Со мел а чӀогӀа осторожно хила веза, суна хӀара меттиг чӀогӀа тамашийна меттиг хета. Бакъдерг дийца деза, чӀогӀа тамашийна хета. Кхин суна уггар кхуза тамашийна хеташ дерг хӀун ду аьлча, суна сайна а ган а гина, и цхьа хучча долу хьал дац кхуза, марханаш ша йолу тигал дӀакъевлчу хенахь хӀокху тӀехула именно и селло хуьлу кхузахь. Суна сайна ган а гина, аса снимать а йина. И хӀора а кхуза хьал мел бохучун, сих-сих хуьлуш дуьйна хьал. ХӀинца вайн гойтахьара сопкаш, лаьмнаш гуш ду. И берриг лам хӀинца ма латтара, и дохк, и иштта лаьтташ, хӀокху шка къегина лаьтташ, малх болуш, белхаш еш Ӏийна кхуза хӀора хенахь, хӀара доле уже кхуза кхо бутт герга хан ю. И сих-сих хуьлуш ду-кх и хьал, ахьа ма боху, Ӏийса. ХӀета ахьа йина видео цигара хьайна, гинера шуна? ХӀа, гина суна, ахьа къамел деш гина. Со ваччо кхин и шорта дина хилла кхуьш кхуза. Абсолютно вайца бала боцуш болу. Цхьа посторонний наха даже хӀара хӀун ду бохуш хилла ду и хӀума. О, ковчег тӀера вахьа долуш шовда мала ма мела, мела. ХӀа. ХӀа. Дика ду и, дуй? Ду, чӀогӀа дика ду. ЧӀогӀа дика. Валла. Вот георадар царна уьш хьаьвсинчу хенахьа, и носовой часть олу Марат билгалъяьккхина, и меттиг цига чу долуш ду и хи. Оцуьнан царна хьоьжуш хьаболуш, иштта чухула вон доьдуш догӀу кӀел арадолуш ду и хи. Полностью чухула чекхдаьлла арадолуш ду и хи. Цуьнан действительно кхин чам а бу цуьнан. Цуьнан, валлахӀи, хӀинца сан накъост ву, и цхьа куьйга цхьа вай хуьлу цхьа лазар, цхьа псориаз олуш. Ас именно и цхьа хьалха, цхьа Марат юьйцуш цхьа истори яра. Цуьнан оцу YouTube чохь цуьнан оцу шега оцу тӀаьхьа ду цуьнан видео, тӀаьхьа ду моьтту цуьнан и къамел. Хаза а хезна, ас оцу накъостега кхузара дуй, хӀокхара дуй бохуш, и къамел дан а ца динера. Иштта вай лаьмнашка цхьанхьа цхьа шовда ду, иштта дуьйцуш хезна суна цигахь Ӏаш болчара, иштта, иштта. Цигара деана дуьйна хи, просто хьакхахь хьан куьйгаш тӀе аьлла, цуьнан деллера и обычно 5-литровый канистра яц. ХӀинца кхуза хьалавале, хӀинца тӀаьххьара со хьалавале, юха телефон чохь хаьттина суна, сайна гина вац, и цул тӀаьхьа гина вац суна. Суна сайна интерес дара-кх иза. Цунна а дарба хилча, кхиболчу нахана хир а ду цунах, Дала мукъ лахь. Иза сайна хаийтархьама, ас юха хаьттинчу хенахьа, дикка ай а елла, декъа гӀаьхьа якъаелла шен иза, и хи чӀогӀа кхуош лелош ду ша, мичара дара иза, юха а дахьа шен бохуш, хӀинца со хьалавогӀуш шена къамел дина цо соьца. Дала мукъ лахь, хӀинца вахьа воьдуча юха а хьур а ду ас иза. И цунах цунна дарба а хила хӀума хилахь. И кхузахь долуш ду-кх и хи, кхузахь цхьаьна дац, са дуй, са меттиг юй бохуш, цхьаьна дац къуьйсуш дац, я цхьаьна стага дола деш меттиг яц иза. ХӀара ву массеран юкъара меттиг ю-кх, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Валла, Дела, ма чӀогӀа къахьоьгу аша кхузахь. Дела реза хуьлда шуна. Шу шайн гӀуллакхана арадевлла дац, шайн я ахчана арадевлла дац, я бохчана арадевлла дац. ХӀара бусулба нахана а, къомана а и хӀума баккъал цунах тӀаьхьакхиъча, и ма-хеттара делахь, и хилахь, хаза нехан санна чӀогӀа доккха хӀума хир ду аьлла, оцунна сатесна дохуш ду-кх шадерш. Цу балхе иштта цхьа дикане сатесна Ӏаш ду. Амма бахара, цхьана стаг билгала а ваьлла, цхьа зарплата а хӀоттийна, хӀан, хӀара мах бу шуна, хӀара ахча ду шуна аьлла, боху берш цхьа да а вац кхузахь, кхуза хьалавогӀуш хӀара Мухьаммад шен балха юкъара ваьлла веана ву. Со а тахана сайн болх битина, иштта сайн балха юкъара а ваьлла веана ву, сайн расходаш еш. Аса доккха хӀума дина, я ша хӀокхо дина боху, цхьаннен дац, и багах даьккхина а ма дац, я цхьана стага хӀара болх бина аьлла, хӀара ахча делла а дац. Вай цхьа Делан къинхетамца цхьа хьолдай бу, комаьрша нах а бу. Царахь а ву, хӀан, хӀокху латош мотор ю, кхин а ю, расходаш еш, солярка эца, хӀара а я, важа а, и а эца олий, иштта ахча луш меттиг хуьлу. Оцу Ӏелин номерца, оцу Сбербанк карта иштта оцу видео бухахь хуьлу-м хуьлу тхан. Цу тӀе ахча доссий, даже тхуна вообще буьйцуш безна а боцуш болу. ГӀазкхийн цӀераш йолуш нах буй, зударий даже. ТӀе ахча тесна меттиг ю-кх тхан. 1000 рублей хуьлу, 5000 хуьлу. ГӀазкхаш, керста нах тхуна вообще буй ца хууш болчу нах. Тхо а ду цунна нуха тӀаьхьенах бохуш, и къамел деш, тӀе ахча тесна меттигаш хуьлу-кх тхуна. Цаьрга бац алавелла а ма яц, ма-дарра дийцича, тахана керста а бевллаш Ӏаш бу уьш, Дала мукъ лахь, Дала шен къинхетамца, хӀара дерриг дуьне, бусулба дуьне дерзор ду. Цунах тешна а ду, хӀара гӀуллакх гуш яьллачул тӀаьхьа, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен халкъ кӀелхьардаьккхина стаг ву бохуш, иштта дуьйцу цхьаболчу наха. ХӀара Дела цхьаъ веш, Дала вазина вац пайхамар хилар, кхин хилар, ша дерриге а хӀокхушкахь хӀара ду аьлла цкъа доказать динчул тӀаьхьа, иза юха вай бусулбачу наха, вай Ӏеламчу наха деш долу къамелашца, иза Дела цхьаъ веш, иштта Дала ваийтина пайхамар хилар, цо хӀара дуьнен тӀехь кхайкхош бусулба дин цхьа дин хилар, и гуш даьллачул тӀаьхьа, и нах тахана тхуна оцу ахчанца, кхин чӀогӀара къамелаца, даже эрмалой хуьлу, Тхо долчохь хилла дац шуна, тхуна кхузахь гайтина хӀума а дац шуна. Только не назад бохуш къамел деш, эрмалоша бухахь вай комментареш язйина цигахь. Валла, суна сайна гина-кх цигахь. Юха цхьаболу эрмалоша цунна дуьхьал яздеш, а, хьо армянин вац, хьо азербайджанера вуй, и дуй, важа азик вуй бохуш. Ну, иза вайна ца хаьа, къамелаш яздеш хӀуманаш хуьлу цигахь, уьш муьлш бу. Дична тхуна бевзаш, тхуна юкъера нах боций суна, 100% хаьа, и тхуна юкъахь и цхьа шалхонаш лелош, и никки, и хийца а хуьйцуш, иштта къамелаш яздеш, уьш боций суна, 100% хаьа, Дала мукъ лахь. Но ас ма-аллара, и Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дала везина ваьлла пайхамар хилар, цо и Дела цхьаъ веш, и дин лелош стаг хилар, и ша дерриг гучудаьллачул тӀаьхьа, тахана хӀокху дуьнен тӀехь болуш болчу наха иштта, муха олу иза, цхьа единогласно олу иза, дин дуьллур ду-кх цара, Дала мукъ лахь. И, хӀара ислам дин, оцу хенахь Нухь-пайхамарс кхайкхийнарг доцуш, тахана вай пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад-пайхамара кхайкхина хилла долу дин тӀе а эцна, цхьа барт болуш, цхьа халкъ хилла дӀахӀуттур ду-кх дерриг дуьнен тӀехь долу къам. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. И Дела реза хуьлда шуна, Дела. Дела реза массарна хила, Дала тӀаьхье беркате йойла-кх массо а бусалба стаге, массо а нийсонаш тӀехь волу стаге. Дала мукъ лахь. Шайн кхин цхьаъ ала ахь нахе, ала мегар ду. Делахь, кхин ала хӀума дац, ахь Ӏийса ма-аллара, кхуза хьала а веана, кхузахь долуш долчу хьоле ша хьажа а хьаьжна, дича бакъахь дара аса наха къамел, шен кхузара картина олу-кх вай, гича, тӀаккхетар вара и стаг, тӀулгаш охкуш буй, ламанаш охкуш буй ца бохуш, вай Асланбек бохуш, иза ву, цӀа веана, цӀахь ву иза, хӀинца тахана кхузахь а ву иза. Эцо ша Африкехь, Индехь, цигахь белхаш дина лела стаг ву ша боху цо. И дуьххьара кхуза веанчу дийнахьа жимма шек волуш лелаш вара иза. ХӀинца дӀахазахь цунна хӀун хетар ду ца хаьа суна, вайца ву иман Дала ма кхетар ву. Юха оцу Ӏинчухула иза вай Марат Ковду олуш йолу уьш меттигаш ю, и цхьа пенош долуш меттиг. Цигахь лела хьа а веана, иштта оцу ун кусоккахь хӀинца. Иштта хӀоккхул хир бу и тӀуг, и тӀуг бохьуш, и мера а бевлла, тӀуг бохьуш, хьа а веана, юха. Марат, ты, к сожалению, прав боху, забарш еш, к сожалению боху, забарш еш. Вара. Шена 100% хаьа, хӀара тӀуг дечка хилла буй боху цо. ХӀара дечка кхузахь хуьлуш дечка яц боху цо. То есть в России, не то что в Кавказе, в России хуьлуш яц боху цо и дечка. Юха как раз оцу хан чохь нис, и къамел деш Ӏаш долуш Валид кхечи кхузе, шен оцу жайницани. Именно оцу пайхамарш беш жайна дара цуьнга дениг. Оцу Къуръан тӀехь боху цо, жайни тӀехь яздина, садж аьлла яздина боху цо и дечка. Оцу Асланбека тик олу боху цо. Тахана гӀазкхийн маттахь, английский, американский маттахь олуш оцу дечка тик олу боху. Оцу дечкаха и тӀугга именно хӀара вай, хӀинца хӀара Ӏай, бӀаьсте, дохк, логӀуй, лой догӀу меттигаш ю. ХӀокху меттигашкахьа оцу дечкаха тӀуг хила безаш бу аьлла. Иштта къамел ди-кх оцу Асланбека. Юха Валида оцу тӀехь яздина иштта ю и дечка, иштта юьйцуш ю и дечка, хьала айича, яй хилар, ша чӀогӀа хилар, цхьанне агӀор и пес ца йолуш, нийса лаьтташ хилар, массо а чӀагӀар и дечка юьйцуш ерг. Оцу Асланбека и тӀуг хьа а беана, оцу чохь карийна болу. Оцу дечка хила бу хӀара тӀуг аьлла, 100% уверен ву ша аьлла. Ша и белхаш деш лелла стаг ву оцу Магнитогорскехь. Болх беш ву иза цигахь, дешна цигахь лелла а ву иза. ХӀинца хьан цӀа веана вайца вуй, кхузахь ву иза санна. Цхьа хьавеанчу хенахь реза вацар йолу-кх? Шек вара. Цхьа турист санна шен хуьлий, цхьа волавелла, лелла, обычный тӀуг буй, обычный латта ма ду хӀара бохуш. А латта аьлчи, хӀинца хӀокху кхузахь болчу наха хьуркате олу кхунах, хӀокху тӀехь долу хӀара латта, хӀокху верхний чӀабирлой. ХӀара латта дан а дац боху, кхузахь лелаш болу, хӀара безнаш даржош Ӏаш болу нах, шайн латтанаш лелош Ӏаш болу нах, хӀокху наха хӀара Ӏаьржа латта ю, хӀокху тӀехь долу. ХӀокху лаьмнашкахь дан а дац боху, кхин дехьа, Шатойский, Нашхой, цигахь хӀун ду ца хаьа, со хилла вац цигахь. Ну, хӀокху меттигашкахь хӀара латта дац боху, кхузахь долу. Цхьаболчара аьлчи, Марата а, кхичара, хӀара латта хӀетахь и кема хьадогӀучу хенахь, хӀорда кема хьадогӀучу хенахь, цу тӀехь хилла хила йиш ю боху. Дуьххьара сецчул тӀаьхьа хӀорд дӀабакъбеллехьа а, дуьра хӀорд лаьттинчу меттехьа ца кхуьу боху, вай растение, любой хӀума, цхьа хӀума. Оцу хенахь лело кхиийна, лело хӀума кхио, хьадеана латта хила а йиш ю боху. Но хӀокху чӀебаро лаьмнашкахьа дац боху хӀара латта. Юха кхин тӀе дӀааьхча метр сов чу воьду Ӏаьржа латта ду, ша ма-дарра кӀур Ӏаьржа латта ду. А иза кхечара лаьмнашка муьлхха лома хьалаваьлчи, цхьа белахь чу ахка уже тӀуг бу. Кхузахь бац и. Иштта тамашийна тайп-тайпа дуккха хӀуманаш дан ду кхузахь. Шена бакъала и латта девзаш волу стаг а, тӀуг бевзаш волу стаг а, хӀара санна болу пе просто тӀулгах кхолбала йиш юй, яций. Оцу хӀуманах кхеташ волу стаг и къамел дича ша ду. Со санна болчу наха, суна гинчул гина хӀума а доцуша, дукха къамел ду оцу чохь, бакъдерг дийцича. Хьа а вена, ша хьажа а хьаьжна. Ца теша йиш ю, обязательно. Аса со санна волчо къамел ма дина, теша аьлла дац. Хьа а вена шена гича, шена дика хӀума ду-кх цунна. Ша хьажа веза, тӀаккха кхета. ТӀаккха цӀа веанарг шолгӀа ву, массо а накъостий балош. Эр оха шайн юртахь мел вехна волуш. Машенашка хьала а оьхуш, тахана хӀинца хьабохуш новкъахь бу вай вежарий. Алма, тахана хьо Ӏийса кхуза дӀавахале а дац, иза болу дӀаболе цигахь. Йиснарг йоккха меттиг яц олий, билгалъяьлларг и ю тхан. Хьо дӀавахале цхьа йист яла, юха кхин цхьа ролик яккхур ю хой. Дела мукъ лахь, Дела мукъ лахь, Дела реза хуьлда шуна. Дела реза массарна а хила, ладугӀуш мел волчунна, кхуза даьхкина шуна, массарна а хила Дела реза. Дела тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлда.